Satu dari sekian banyak kisah yang terjadi pada tahun 1998, yaitu kebakaran hebat yang terjadi di Mall Klender, Jakarta. Tahun 1998 menjadi puncak krisis moneter, atau yang juga dikenali sebagai krisis keuangan, yang merupakan situasi di mana harga aset mengalami penurunan nilai yang tajam. Pada 15 Mei 1998, puluhan petugas keamanan dan beberapa jawara dengan senjata tajam yang diselipkan di bagian pinggang membuat pagar betis untuk menghalau warga yang mencoba masuk ke dalam mal. Warga yang melihat ketatnya penjagaan tak menyerah. Mereka tetap menunggu waktu yang tepat untuk bisa menerobos masuk ke dalam mal dan menjarah barang-barang yang ada di sana. Aksi dimulai pada siang hari. Beberapa orang sudah berkumpul di depan Mall Klender. Tidak lama berselang, kerusuhan dan penjarahan pun dimulai. Para penjara melempari pertokoan yang ada di pinggiran Mall Klender sembari mengacung-ngacungkan jari dan mengucapkan, "Jarah, jarah, jarah." Keributan tersebut sontak membuat warga riuh dan menyerbu mall dan ikut serta menjarah di dalamnya. Kala itu sebagian warga berusaha untuk mencegah aksi penjarahan tersebut, tetapi mereka tidak dihiraukan. Ketika warga sudah masuk ke dalam mal, mereka lalu menjarah dari lantai pertama hingga lantai 6 dengan keadaan gelap gulita dikarenakan listrik padam. Digapainya oleh tangan mereka. Pada saat itu, anehnya ada beberapa orang yang justru mengumpulkan kasur dan pakaian ke tengah ruangan yang berada di lantai 1. Usai mengumpulkan barang-barang tersebut, sekelompok orang bertubuh kekar itu pun langsung menyiramnya dengan bensin, lalu membakarnya. Beberapa warga yang melihatnya langsung lari keluar untuk menyelamatkan diri masing-masing. Sedangkan yang menjarah terlalu dalam terjebak di dalam mal. Kepulan asap tebal dari lantai 1 membuat beberapa orang yang berada di dalam jatuh pingsan karena sesak napas. Tidak ada akses keluar saat itu. Beberapa orang pun lebih memilih loncat dari jendela untuk keluar dan dibantu warga lain di bawahnya yang menangkapnya. Dan parahnya lagi, orang bertubuh kekar itu menumpuk kardus di dekat pintu utama. Setelah itu, tumpukan kardus diguyur dengan bensin dan kemudian dibakar. Tidak butuh waktu lama lagi, api langsung berkobar sangat besar, memanggang seluruh penjuru Mall Klender. Usai kobaran api yang membakar Mall Klender padam, di dalam sudah ada banyak sekali mayat yang gosong akibat hangus terbakar. Para korban peristiwa kebakaran Mall Klender juga banyak yang tidak dapat diidentifikasi identitasnya. Tim Gabungan Pencari Fakta (TGPF) mencatat korban tewas dalam peristiwa kebakaran Mall Klender adalah sekitar 400 orang. Rumor beredar jika ada sekelompok orang tak dikenal
api di Mall Klender. Dan tidak semua korban adalah penjara. Sebagian besar justru terjebak atau hendak menyelamatkan keluarga yang ada di dalam. Dan naasnya tidak dapat keluar lagi. Serem. Oke, cukup sekian cerita dari kami tentang kebakarannya Mall Klender. Cukup menyeramkan sekali di dalamnya. Dan jangan lupa juga di subscribe channel kami, follow and share. Dadah.